wetin? For wetin? You think say your body na my problem? You wan climb me? You wan climb me? So you wan climb me, abi? In the beginning, God created the heavens and the earth, and all things came into existence by his proclamation, but there were stories and mysteries unraveled. This brought forth the quest to know. This one wey dey follow me up and down, like say you be my supervisor. I just dey look you. All these ones wey you create, these ones, I don see them. These ones, if dem no disappoint you by tomorrow, call me bastard. You see this one? Eh? E dey my ticket over 2.5. E dey come. Na you go deceive this one, do bad thing. I dey tell you, bad thing dey this one eye sef, because you go marry another wife. Lilith, abi wetin be your name? Lilith, wetin be your name? God dey talk to you now. Na you I talk to, you no let me talk to am. God dey talk to you, God dey talk. Na you give me God. Na you give me the name God. Lilith, wetin be your name? Na your husband be this. Make you obey and follow anything wey he tell you. I tell you now. Na me dey talk am now. Lilith! You see everything wey you wan create, na this man you wan give me as husband. Lilith, if no be say I be God, you go see me for where you dey talk to me like that. You know say I dey merciful. If you make me vex now, I will talk. Adam. Daddy, no turn am to dust. Keep quiet. Jesus is Lord. Adam. Adam, Yes, I give you ear, I breathe for your nostril, I give you ear, you dey hear what? Love your wife o, no touch am. But you see say she no get character na, she dey form feminist. Which one be say come dey form independent lady, boss lady? Which kind talk be that? Dey teach am small small. You know say me wey be God, I sabi forgive. Dey forgive am, make you dey teach am. Lily, if you make me vex, I will turn you to dust where you come from o. Follow me go where I give you now. Follow me go where I give you now. If not, I will turn you to dust where you come from o. A few moments later. Yeah. Dem dey try say person dey do. Calm down. Let me dey tell you something. I wan tell you who you be. You no know who you be o. If you know who you be, you and God na the same level una dey o. Na this truth wey I talk for heaven, na im make dem comot me now. Dem just rig election for my, say I wan collect power from God. I just dey tell God say me with am dey equal. You and God dey equal. You and your husband no be me. I wear white, you wear black. You no dey see the difference. If I tell you the truth, you go wear this black. Kpompe, na me dey tell you this thing. I dey tell you something, listen. You and your husband equal. No dey tell you, no man get head over you. You and your, wetin you dey talk? They say make you dey submissive to who? Person wey una dey equal. Na your husband suppose dey submissive. But God say na the man be the head. I dey tell you, na me and God dey before. Na me and God dey run things before. If not because of one or two things wey just happen for heaven, they say make I come down earth. Na truth wey I dey talk. I no get bad character. Na this truth na im go put me for trouble. I say dey with me. Your husband no get level for where you dey. If you no dey, your husband no dey exist. Make I be the head. Na, no be say make you be the head, na you be the head. Me be the head. No dey let anybody deceive you. I no dey gree for anybody. Let's go. I no dey gree for anybody. For wetin? For wetin? You think say your body na my problem? You wan climb me? You wan climb me? So you wan climb me, abi? You know you wan climb me. No, you pass me now. I pass you before, nko? Eh, you wan dey form the man for the marriage now. No be God create you. God create the two of us. We be mates. If you say you create us, we be mates. How we no take be mates? Na me be man. Na me be woman. Na you be woman. Eh, carry your thing dey chop. Carry your thing dey chop. You carry your own thing chop. Carry your thing dey chop, dey go. Carry your own thing chop. Rubbish. Na bad, na bad. I no even know why God create this kind man. I don't know. Lily. Which kind rubbish be all this one? Lily, I dey here, I dey talk to you. Wetin happen? Now na dey. Na she be the problem. Wetin happen? Yesterday night, I say I wan do. I wake up, I see say, ah, my body just dey stretch, you know. I never experience that kind thing before. Jesus is Lord. Rain dey fall, I say, okay, how far Lilith? Bend am for me, turn make I put. He say no. I carry my leg cross his leg. He throw away my leg, say na her leg go dey on top. Na I come say, okay, how far? Spread am for me, make I put one for zero. You know wetin Lilith come dey do? Lilith come dey push me, say na she go climb. Na I say no, it's forbidden. No be say God take create us. Na you dey under me, no be me dey under you. He say if na so, say yes, say my mate, dem feel last. Say the way I take dey, I be like 2 minutes man. I say 2 minutes man. He say yes, I too dey chop sugar, dey chop food. I dey chop, chop, chop. I say okay. You dey lie. You lie pass God. In fact, you lie pass. Lily, keep quiet. Adam, you lie for this one. You know say I be God. I be Almighty God. Nobody dey below me. Nobody dey above me. You say I lie pass God. You lie pass am. Na mistake she get. Na mistake she get. Na mistake she get. She know say I no dey lie. There is perfection in me. I no get iniquity for inside me. I be the Almighty God. You lie for her head. Baba God, no vex. I be no wan make she win the argument. That is why. I say I will lie for her head. Shame on you. Shame on you. Lily. Feminist. God. Na me dey call you. Me, na me dey call you. I dey call you Lily, dey call me God. No fit tell me, sir. Na your mate. You don dey pick side now. You don dey pick side. Why no go call you God? Comot for this. I comot for this garden. I comot. I don drive you comot for this garden forever and ever. Jesus name. Comot for this garden. You see wetin you cause? Oh, God say make you dey go. I swear to God wey make me. Where Jeremiah? You no go get peace. Where Jeremiah? For this Garden of Eden, na me and you. Anywhere I go go, anywhere wey you dey go, I go follow you. In your dreams, I go torment you. Rubbish. Chop the Garden of Eden. Chop. I go chop am. I go turn you to this thing now. That was how Lilith was sent out of the garden by God.